Sekuphinde bachitheka bugayiwe-ke laphana-ke ngoMcineka-ke idedela-ke i-line-up-ke yayo-ke impucuzo kwamaskandi-ke festival-ke 2026-ke laphana-ke sikhuluma-ke ngabaculi abahlabahlosile-ke athe wabatomula-ke noma-ke bathola ithuba lokuthi-ke bayovela-ke ngazo-ke i-29 zika-Agasti-ke ngenyanga-ke ezayo-ke sikhuluma-ke ngayo-ke impucuzo-ke yomaskandi. Bafowethu, ngicela ukubingelela abantu abaqala ukujoyina kuleli khasi noma kule channel-ke, ngithi sanibonani bafowethu. Ngicela ningakhohlwa ukucinezela ibhathini ka-subscribe-ke, niphinde-ke like-ke lama-video-ke esinenzela wona bafowethu-ke. UMcineka sephinde wenza adume ngakho-ke laphana-ke, singeke sihlale-ke singanitsheli iy'ndaba ey'baluleke kanje, njengoba-ke kwazi ukuthela abaculi bakamaskandi-ke noma-ke kwi-line up yakhe-ke aveza abaculi-ke esazi kahle kamhlophe ukuthi abanye babo-ke kade sabagcina ukubabona-ke e-stage, njengabo-ke oSimomozi-ke nabanye nje abaningi-ke engeke ngibadalule, kodwa-ke uzobabona kwi-line up-ke le ngufakele yona-ke laphana-ke. Okumnandi kakhulu-ke ukuthi-ke lo mcimbi awukho kude kakhulu-ke, useduze kakhulu, njengoba-ke ngomhla ka-29 August, okuyinyanga ezayo-ke laphana-ke. Abantu abaningi-ke bakhombise-ke ukuyithakasela-ke le line up-ke, ukuthi-ke baphethe-ke abaculi-ke, njengoba sazi-ke lo mcimbi ujwayeleke ukubizwa-ke ngayo-ke i-World-ke laphana-ke Cup-ke yomaskandi. Kasazi-ke noma-ke kunjalo, kodwa-ke sikuthatha sikubeka njengoba kunjalo thina nangendlela-ke kubekiwa ngayo. Kodwa-ke kubalulekile bafowethu-ke ukuthi lo mcimbi uphinde ube khona-ke nakulo nyaka ka-2026-ke, noma ngabe kuthiwa izimo zinjani, kodwa-ke uMcineka kalenzi iphutha, uthatha ubeke njengoba-ke uhlezi ukhona unyaka nonyaka. Siyazi-ke ukuthi sesiside kakhulu-ke lo mcimbi uhlezi ukhona, noma sesiside kakhulu-ke isikhathi-ke lo mcimbi uhlezi ukhona, ukunyaka lawa kwadlula khona lo mcimbi ungabi khona. Le nto bafowethu-ke isiqopha mlando, noma-ke kuwukuqopha umlando lokhu-ke okukhona ngaphansi kwendima-ke kamaskandi, ukuthi-ke umhleli womcimbi-ke kuthi noma ngabe izimo zinjani, kodwa umcimbi wakho uhlezi ukhona, abantu bathokoze, nabaculi kube khona abakutholayo. Bafowethu, ilezo.